I le Suafa manumalo o Iesu Keriso le Alii o le Toetu, e ofo alofa ma faatalofa atu ai i lou maleifua mai Samoa i lenei taeao. Faamalo le folau, faafetai le faatoatoa. Ae omaia se i o tatou tapuai atu i le Atua i lenei taeao. Le Atua e, o lou Atua lava oe, ou te ala saili ia te oe, ua fia inu lou agaga ia te oe. Ua ou matua naunau atu ia te oe i le nuu naumati, e lailoa ai, e leai ni vai, ia ou iloa lou malosi ma lou mamalu, e pei ona ou iloa oe i le malumalu. Aua o lou alofa e sili ona lelei lea i le ola, ou te vivii atu lava ia te oe i ou laugutu. O lea ou te faamanu atu ai ia te oe a o ou ola, ou te sii ou lima i lou suafa. Tatou tatalo. Le Atua Silisili Ese, le Atua e paia, e mamalu ma matagofie lava lau afio. Ua tafa ae ata ma totogo mai malama o lenei aso fou i lou alofa. Ua malie pule ma ua faasao i lou agalelei, aua ua tepa i ula tagai i ula ua futifuti a manuula i lou alofa tausi mai. A o le i aga atu lou atunuu ma lau fanau faatuatua i feau ma fuafuaga faatatauina o lenei aso, ua matou muai faanaunau atu i lau afio, ina ia auina ifo lou Agaga Paia i la matou tapuaiga a faia nei, ina ia paia ma malie i ou luma la matou taulaga faafetai, aua se viiga mo oe lo matou Atua e faavavau. Faatasi maia lau afio e ala lava i lou Agaga Paia, ma iu atu ai mea uma i le viiga o lou lava suafa mamalu. E ala atu lava ia Iesu Keriso la matou tatalo. Amene. O le faitauina o le Afioga Paia a le Atua, o le tusi filifilia mo lenei aso, maua mai lea i le Feagaiga Fou, se le Ekalesia i Roma, o lona mataupu e 9, faitauina mai le fuaiupu e 19, e faagata mai i le fuaiupu e 33. Roma i lona mataupu e 19, Roma lona mataupu e 9, fuaiupu e 19 e faagata mai le 33. Faafofoga maia i Afioga Paia a lo tatou Alii. A nei e te fai mai ia te au, pe se a le mea e aoai mai ai pea ia? Aua o ai se ua tetee atu i lona finagalo? Soia, o oe le tagata, o ai ea oe o le finau atu i le Atua? E fai atu ea le mea na faia i le na faia o ia? Se a ea ua e fai ai au faapea? O le faiipu o mea e le pule ea o ia i le omea, e fai i le paluga e tasi o le tasi ipu o le mea lelei, a o le tasi o le mea faatauvaa. Afai ua onosai le Atua, ma ua matua faapalepale ipu o le toasa ua faatatauina i le malaia, ina ua finagalo o ia e faaali mai ai lona toasa, ma faailoa mai ai lona mana, faailoa mai ai foi le faulai o lona viiga i ipu o le alofa, na ia muai saunia e oo i le manuia. O i tatou foi na valaauina e ia, le gata i Iutaia ae atoa foi ma nuu ese, pei ona fetalai mai o ia i le Hosea. Ou te taua lea nuu o lou nuu, sa le so'u nuu. Ou te taua foi o ia ua alofaina, sa le alofaina. O le mea sa faapea atu ai ia te i latou, e le so'u nuu outou, e iu foi ina taua i latou, o atalii foi o le Atua soifua. Alaga foi Isaia ia Isaraelu, e E ui lava ina faapei o le oneone i le sami le toatele o le fanauga a Isaraelu, faaolaina e ua totoe. Aua e faauma e ia le mea, ma faasaasaina i le amiotonu, faasaasaa e le Alii ona faia o le mea i le nuu, pei ona fai mai foi anamua e Isaia. Na le faatotoeina e le Alii o Sapaota ni fanau mo tatou, ma ua avea i tatou e pei o Sotoma, ma faatatauina i tatou ia Komoro. O lenei, se a ea se tatou upu? Ua maua le amiotonu i nuu ese na latou le saili le amiotonu, o le amiotonu lava lea e maua i le faatuatua. A o Isaraelu na saili le tulafono o le amiotonu, e le i oo i latou i le tulafono o le amiotonu. Ona o le a? Ona ua le sailia i le faatuatua. Ae peiseai o galuega o le tulafono, aua na latou tausu ai i le maa e tausu ai ai. Pei ona tusia, faauta, ou te tuu i Siona le maa e tausu ai ai, ma le papa e tautevateva ai. E le ma foi se tasi e faatuatua ia te ia. Faamanuia le Atua e ala i lau faafofoga ma le tatou faalogo, faitauina o ana Afioga Paia. Ia tumau atu pea ia te ia lona lava viiga, nei ma aso uma lava seia oo i le faavavau. O le lauga i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. O le a maua le matua o le lauga i le tusi sa faitauina, Roma lona mataupu e 9 e fia faaaogaina le 30 ma le 31 ma le fuaiupu e 32. Ma ou te toe faitauina e faapea, o lenei, se a ea se tatou upu? Ua maua le amiotonu e nuu ese na latou le saili le amiotonu. O le amiotonu lava lea e maua i le faatuatua. A o Isaraelu na saili le tulafono o le amiotonu, e le i oo i latou i le tulafono o le amiotonu. Ona o le a? Ona ua le sailia i le faatuatua, ae peiseai o galuega o le tulafono. O le manatu autu o le lauga e tusa ma le faasinoga a le Tusi Faitau Aso a le Ekalesia EFKS, o lo o i ai le manatu autu e faapea, o le lē talitonu o Isaraelu. O le lē talitonu o Isaraelu. E leai se nuu, se Malo o se atunuu, a o se faalapotopotoga ma se sosaiete, e oo lava i Ekalesia, e soifua ma ola e aunoa ma ni Tulafono. E limataitaiina ai le soifua o ona tagata. E le o ni Tulafono e saisaitia ai le saolotoga o le tagata, a o le faamoemoe maualuga na fausia ma faataoto ai ia Tulafono, ia soifua manuia tagata e aunoa ma le faia o ni mea sese. Tulafono e faavae i luga o le alofa, e maopoopo ma manuia ai le ola fesootai o ona tagata. E atagia ai foi le nofo lelei ma le ola felagolagomai ma fetausiai i le va o tagata. A tausili i le alofa, ona mapo lea o le ma atoatoa o le Tulafono. I le tusi sa faitauina, o lo o atagia ai se feteenaiga ona o Tulafono ma le oo mai o le Talalelei a Iesu Keriso. Aemaise o le ogaoga o sauaga ona o pulega a le Malo Roma i na ona po, a o tau amatamata le Ekalesia. E ui lava ia faigata ma le feteenaiga i le va o le lotu Iutaia ma tagata nuu ese, ua latou talia le Talalelei a Iesu Keriso, ae le i mataofia ai i latou ua talitonu ma talia le faatuatua le Talalelei a Iesu Keriso. Aua o le Ekalesia lenei i Roma, se molimau e le i faatuina e Paulo. Peitai o le foi atu o tagata sa i le aso Pentekoso, o e ua liliuina e le Agaga Paia, ma latou tau amataina ai le Ekalesia i o latou lava fale ma aiga. Peitai, o lele ua faalava ai ma le amoa, ona o le taumafai o Iutaia e taofi le Talalelei a Iesu Keriso. I lo latou taofi, o le tausi i Tulafono, o lou auala lena i le faaolaina. Isaraelu le talitonu, a o le nuu na ifo i ai mea a le lagi, ma fai ai ma toaiga o le Atua i le lalolagi, aua le faaolataga mo le lalolagi uma. le Atua na latou osi feagaiga ma faamau faailogaina i Tulafono ina ia ola manuia ai le nuu. Le nuu sa le alofaina, a o lea ua alofaina e le Atua e fai mo le nuu. Isaraelu o le ipu o mea na faia e le Atua, e faatatauina i Lona alofa ina ia faulai ai le viiga mo le na faia le ipu o mea. Isaraelu le talitonu, a o lo o onosai ma faapalepale pea le Atua i ipu o lona toasa. E faatatauina lea i le malaia. A o lea lava e faatautee le mea na faia i le na faia o ia. Afai la o Iesu Keriso o le atoaga ma le taunuuga lea o le Tulafono, sa tapena mai i le feagaiga tuai, Isaraelu na valaauina e le Atua ma tuuaao i ai Tulafono e limataitaiina ai mo le manuia, a o manuia foi e faasalafa atu mo nuu ese. Talofa i le Keriso ma lana talalelei, o le fatu ma le ute lea o le Tulafono o le amiotonu. A o lea latou te teena, ona o le mapo ma mamafi le Tulafono mai le feagaiga tuai, e fai ma alofaga o lo latou le taliaina o Iesu. Ioe, o le amio piopio ma le faimea piopio e taunapa ai i le sisio. Leai se faatuatua e fai ai le amiotonu e tusa ma ala o le Tulafono, ae ua na ona taulagi o le Tulafono ma pepese i vailaina o le Tulafono, ae tumau lava le ola le talitonu i le Atua. A o le faatuatua na talia ai e nuu ese le talalelei a Iesu Keriso, o le faatuatua na lautua i le alofa. O le alofa e lavatia mea uma, e leai se mea e gata mai ai lona faatuatua ma lona faamoemoe ma lona onosai, e pei ona fai mai ai Paulo i le Ekalesia i Korinito. Ma o lea foi le anoliu o le tusi a le Aposetolo i le Ekalesia i Roma, ia tumau i le faatuatua. Tumau i le faatuatua. E le gata ina faafetai le Aposetolo i le auuso na amataina le Ekalesia, a o lo o faamalosi ma tau faamanino le feteenaiga i le va o Iutaia ma le Ekalesia o tagata nuu ese. E le o le peritomeina e faaolaina ai, e pei ona tautu i ai le lotu Iutaia. A o le faatuatua ua mausali fua o le agaga, e pei o le alofa, onosai le agamalu faamaoni loto faamagalo, ma le le tauimasui, o nisi ia o fua o le agaga o le Atua, e pei ona auau i ai mafaufauga o le vaiaso. Isaraelu le talitonu, a o le nuu na filifilia ma valaauina e fai mona. O ia lava o le ipu o mea na faia i ona aao, faia ma le faamoemoe e faailoa mai ai le faulai o lona viiga i ipu e ola i le alofa. O ai la se a tetee i le finagalo o le Atua? Peitai, o le Atua e onosai, e faapalepale i ipu o lona toasa, auā ua faatatauina lea i le malaia. Ae pe a faaali mai lona toasa, ona faailoa ai lea o lona matautia ma lona malosi ma lona mana silisili ese, ona pei ai lea o Sotoma ma Komoro. Isaraelu na saili i le tulafono o le amiotonu, peitai, e le i pale, e le i tau, e le i oo i ai. Aisea? Ona ua le sailia i le faatuatua. Ae tausili i galuega o le Tulafono, ona ua tausuai i le Alii o le Tulafono. O le faatuatua e mativa i foliga, ae oa i le alofa. O le faatuatua e te tu ai mo le amiotonu, e ui ina pogisa lou tulaga i tagata, ae manino ma malamalama i le Atua lou faatuatua. O lea lava le augani ma le faaoloolomaau a le Aposetolo i le Ekalesia i Roma, a o se faamalosiau mo le auuso, ona o feteenaiga ma tagata Iutaia, e faalavelaveina ai lo latou taliaina o le talalelei a Iesu Keriso. Ia tumau i le faatuatua. O le faatuatua e tupu ma gaegae ai lo latou olioli, e faaosofia ai le talitiga ona o puapuaga. O le faatuatua e tupu ma musaesae ai le alofa, e faaosofia ai le loto faamagalo. O le faatuatua e tupu ai pea Keriso, e faaosofia ai le ola fou ona o lana talalelei. Samoa e, sagai ane ia ai o le tai, auā ou faiva alofiaao o lenei aso, i lou soifua valaauina i so o se tafa o le ola, i le aiga, i lou nuu, i le Malo ma Ekalesia. O lena se faamanatu o le talalelei mo i tatou i lenei taeao. I tatou tumau i le faatuatua i le Atua, lo tatou Faavae. O le faatuatua e faatino ai lo tatou valaauina i le amiotonu, tusa ma ala o le Tulafono. Ma mausali ai le ola talitonu i le Atua atoa ma Iesu Keriso le Alii ia o le Tulafono. I le ma lenei, o le faatuatua i le Atua ma le ola ia Keriso e fealoai ae le fetauai. E galulue faatasi ae le femateai. Aua e le o faiva uma e manumalo, a o faiva uma e i ai malo mo le viiga o le Atua, e ala i le faatuatua ma le ola talitonu ia te Ia. O luga lava o le satauro na ae malo ai faiva o le faatuatua o lo tatou Alii Faaola, e aunoa ma ni viiga. A o le manumalo lena na faavae ai viiga, e viia ai le Atua o lo o tatou talitonu ma faatuatua i ai. Manuia ou faiva Samoa i lenei aso, ona o Iesu. Amene. Pese 305, tatou pese ai. Thank. talosaga, o le tatalo o le faafetai, faatoesega, momoli atu i le Atua nisi o tatou manao. Tatou ifo ma tatalo. O le Atua Tolutasi Paia e, o le Atua o le pule aoao i le lagi ma le lalolagi uma lava. O le Atua o aiga, nuu, malo ma atunuu. O le Atua o le ola, aua o lau afio lava, o le Atua foai ola. O le Atua tausi ola, o le Atua faatupu ola, le Atua faamalie ola, a o le Atua foi lau afio e faamanuia ola. Ua alafai lou atunuu i lou filemu ma le manuia o lau afio, le matagofie o lou alofa tausi mai. O lea ua tafa ata o le malama o le aso fou, na faaaliga eseese o lou alofa i le soifua ma lo matou ola. Faafetai le Atua i lau pule alofa, ua e faaopoopo ai lenei aso fou i lo matou ola. Matou faafetai i le malosi faafouina, aua lenei aso ma ona feau faatalitali mai. Faafetai le Atua i ou tamaoaiga eseese, le tino, mafaufau ma le agaga, faatamaoaigaina ai le soifua ma lo matou ola valaauina i so o se feau. O le soifua ma le ola. Faafetai i lou alofa o lo o palepaleina ai le sa folau o Samoa, ina ua matou i ai i le taulotoaina o lenei tausaga ma le matou faigamalaga. Faafetai i au Afioga Paia, o le sulumutele i o matou vae ma le malamalama i o matou ala. Ua matou faafetai i lou Agaga Paia, lo matou fesoasoani sili lava lea, na te faamalosi ma faalaeiauina lo matou ola e faasino ma faailoa ia i matou ala o lau afio, ina ia tonu ma sao lo matou savavali e tusa ma lou finagalo. A o le silisili o le matou faafetai, i taulaga o le faaolataga na tapena e ke Iesu Keriso lou ola pele, a o lo matou Alii ma lo matou Faaola, na ofoina mai ai lona soifua paia e fai ma taulaga togiola, ona o lo matou ola agasala. O le faaolataga mo tagata uma, peitai, matou te agavaa mo lea lava faaolataga ina ua matou talia i le salamo ma le faatuatua faamaoni i lau afio. Tumau atu pea i lau afio le viiga, faafetai ma le faamanu e faavavau lava. Le Atua amiotonu e, ua le taitai lava ona tutusa le tele na ua o lou alofa ma la matou tali atu. O se atunuu lava e agasala pea i lau afio, a ua matou faatoese i lenei taeao. Silasila alofa maia ou fofoga le Atua, ma e faamagalo lou atunuu, mai lava i ona taitai ma ona tagata lautele. Le Alii e le Atua, e alofa ma faamagalo i matou uma, ona o le tele o mea sese ua matou faia e le tusa ma lou finagalo. A o lo matou ola feagai o matou tiute ma valaauina, leai se mea o pogisa i lau silafaga le Atua. Tatalo e faamagalo se mea ua le atoa ona matou faia e tusa ma ala o lou finagalo le Atua. Faamagalo le auaunaga ua faia mo lau afio i so o se tafa o le ola, i aiga, o nuu, o malo ma atunuu e ola lava i Ekalesia. Le Alii e, leai lava se atoatoa, e leai se tonu o ia i matou uma lava, ae leai foi se mea e mafai ona matou natia ma faalilo i luma o lau silafaga paia. Matou tatalo, ia e faamagalo le ifoga a lou atunuu i lenei taeao. O matou sese ma agasala, e faapalepale maia le Atua e ala i lou alofa, ma e faamagalo ia i matou uma lava, e ala i le maliu o Iesu Keriso lo matou Alii Faaola. Le Atua faafofoga tatalo e, a o lau afio foi e malie ai o matou manao i mea lelei uma. Ua matou tatalo ma le loto faanaunau atu i lau afio, ina ia liligi ifo lou manuia i luga o si o matou atunuu nei. E afua mai taitai o le atunuu, taitai o le Malo, taitai o nuu ma aiga, aemaise o ona tagata lautele. Ae tainane o matou taitai o Ekalesia Kerisiano uma, faamanuia lau afio i o latou faiva alofiaao, aua se manuia o Samoa, i le tino, i le agaga, faapea foi le mafaufau. Faamanuia le aufaigaluega a le Malo, Faalapotopotoga Tumaoti, Kamupani ma so o se Faalapotopotoga o e o lo o latou tautuaina le atunuu. Faamanuia fanau i aoaoga, aua o le lumanai lea o Samoa mo a taeao. Faamanuia le tapuaiga a nai o matou matua tausi, o e o lo o po le fala ma tapuaia faiva o le atunuu. Le Atua e, matou tatalo mo le galuega folafola a lau aufaigaluega totofi o le Talalelei, ina ia faamanaina pea e lau afio, aua ni agaga mo lou malo. Faamanuia lau afio i nisi o ekalesia o feagai ma fonotaga i lenei vaiaso, ia aualiitia pea e le mana o lou agaga. Ia e faamanuia le siosiomaga o si o matou atunuu, le laueleele, o le sami ma le ea, aua o lo o i ai manuia e tua i ai le soifua ma le ola. O faamai pepesi mai, aemaise o suiga ogaoga ua aafia ai le soifua lautele o ou tagata. Le Alii e le Atua, se i e alofa ma laveai mai i matou, ma ia faasusulu mai pea lou malamalama i loto pogisa, o e o lo o latou ofaia nei soligatulafono mataga. Se i e faamanuia i lau Ekalesia EFKS i Samoa ma atunuu i fafo, i lau aufaigaluega totofi ma aulotu taitasi, ina ia faatumauina pea le soifua faatuatua i lau afio. Faamanuia le Komiti a Tama o le Ekalesia, o e o lo o fai ma siliaga o lau Ekalesia. Faamanuia pea e lau afio la latou faatofalaiga. Faamanuia le Taitaifono ma le laulau a le Fono Tele. Faamanuia le Ofisa Tutotonu ma a latou galuega fai. Faamanuia le Pule ma le Kolisi Faafaifeau o lo o faafaileleina ai tama fanau a le Ekalesia mo lau galuega i le lumanai. Faamanuia le EFKS TV ma le Pulega ma le latou galuega fai o lo o latou taumomoliina lou finagalo i maota ma laoa i lea aso ma lea aso. Faaatoatoa maia e lou Agaga lou finagalo folafolaina i lenei taeao. Faamanuia le alofaiva o lou atunuu i feau ma galuega feagai ai i lenei aso, aemaise o nai fanau feagai ma aoaoga. O nisi na o matou tatalo, faatasi ai ma tatalo le leoa a lou atunuu, matou ofoina atu faatasi e faia pea i ai lou finagalo, ae le ona o lo matou faatauanau. Tumau maia i luga o Samoa ma lau fanau i le lalolagi atoa, le manuia ma le filemu o lau afio Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso le Alii ma lo matou Faaola, le ma le mafutaga ma lou lava Agaga Paia, nei ma aso uma lava e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene.